ʒi kom na gbaai niŋ ka a kpali n ʒi kom n ʒɛya ka pɔŋ zaa. A nya ni biba ka taali maa, din nyɛ o ni be biɛri shɛli o ni be maa. A chima. Di yihir o hali lala n-je lala. Ka daa a bɔri ni a ni man ka yiŋɔ bɛ o biba maa ni tiri ma jilin shɛli kɔŋko, Naawuni kɔŋko m-mi li. Ka daa nyin bi mi ni biba nyɛla pɔbisi ka nyiiga daadam. Ayi. Lala. M bi mi o lala. Di tu ni a baŋ ni biba nyɛla pɔbisi ka nyiigi daadam. Amaa ni yɛli o nyin ka m bɔri ka yɛri maa, man ka yaa din yɛn ʒini nayili, man mo, man napɔŋ kparicha nayili. To a mi bi yi biba dolibu ni, bɛn bola nayili. Wula ka a ku bɔri ni a zani luɣ yinga n-woligi niriba mini o zuɣusim ŋɔ? Hmm? Di ku tooi niŋ lala. Ai! Bia maa ka taali shɛli, jɛlinsi n-zoog o zuɣu. Mhm. Kali yɛla diɛmda. O mini a yi bili ni daa doli. N daa na mi yɛli ni o yim o yɛla ni. Eh, n daa na mi yɛli ni o yim a yi bili doli bi yɛla ni. Ihi! To ŋɔ maa mi ni shɛli m-be gbunni ka n yɛri maa. Man je ni ti taai duna zuɣusaa o, man nuhi m-bɔŋɔ, n naba m-bɔŋɔ. M ba ŋɔ nyɛ o taali nyɛ dini. A ti ni ŋma tapaɣa ka bɛ ni lɛbili tapaɣa. Yɛli ŋun mɔrimɔri o nini ka bi tarila yɛra m-bɔŋɔ maa, o taali pa shɛli domin je o mi bee o a ni ti nya ʒiya. Kɔri saɣaya man gba ni zaŋ nini pa di zuɣu nya n yi ti nyari lahinli man gba ni dihi tabili di ka lala. A ti nya yɛla nyaaŋa zuɣu di viɛla. Eh, bibada. Bibada. Ka mira ku duhi tab toli. Ka mira nina kpɛm. Puhima a mini ba bira a ni diri bee na ɔrim nyɛ bi niŋ yɛbu niŋ ni. A kuli kamina ti baɣa kpima gari ka di bi ŋmaŋ a daŋ nyɛma. A pa nyɛma o bee ka laa a pa biri nyɛma a duhima toli maa. A duhima toli maa kuli tuna niŋ a mini ba bira na ɔrim nyɛ bi niŋ lala gba a kuli kamina ti ŋme gari ka di ŋmani a daŋ nyɛma. Man ŋɔ kuli ti kuui nɔɣa domi man chaŋ ti chaŋ a mana. A ka biba ta ka a kuli duhi a ba biri toli n kuli yɛn kpani niŋ din tu kamaata maa ka di nyaŋa. Ko bɛ mina tuntun lala maa. A kpɛbili ŋɔ maa ni bɛ chani maa mini tam kpaŋ ni maŋa n-wum ti alaka ka ti yi tuɣa n-yi ŋɔnim maa chɛ a n-yi binshɛɣu kam din tu ni a yili cham ti ni lahi yɛn jiri ŋubi a guli ka jaŋ a ti ma yi ka n dihi liɣifu a ba ku tooi deegi a daa chɔra ti to di zuɣu a lahi tuhima chɔri ka yi bi niŋ a chɛ ka niŋ ni ni paɣ chɛ ka a baŋ ti mani n-dɔɣa mani n-dɔɣa hey hey ti na chaŋ kam na hey hey. Ama ba. O yi samban polo. Ama ka n bɔri maa. Oi, n-gɔŋgɔŋ. Oh, ban biɛbu. A kpɛmila. Oi. O zuliya ŋun ni kuli be shɛm m-bala. Ni parisi di nyɛ bi so ŋɔ a kuli na kana ti deei ti sani. Parisi ma lala m-bala. N tɔɣi bɔ lee bala. N-gɔŋgɔŋ. Parisibu. A mara. Parisibu n kuli mina. N-gɔŋgɔŋ. Parisibu. A ka nyɛ ŋuna a kuli yɛ so ni o ʒi kpe ka a kana. O tintila m bɔhi bɔhi a kom. Parisibu. A zuɣu dabisimi naa la mali yɛ ka a kpala. Parisibu n yɛn kamina. N yɛn kamina. Parisibu mi simi n duba ka n wuhi maa. Di wuli. Bonzali yɔɣu. Di nyɛ bonzali naan paɣa Naawuni. Wai! Yaa chaŋ mi ti fuɣi n kpulli n kpuɣi labi labi ka ti zaŋ niŋ a nuu. Bɔhim ma ni bo n ku dunia ma. Dunia ma o daa tuhi mi kpalim. Mani n kuli mɔɣi bihili ka tuhi o ma. Kalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wula wuntaŋ zuɣu. zuɣusaa. Wai wuntaŋ zuɣusaa salima man paɣi Naawuni pam ni ni kana paagi shɛm ŋɔ maa falillahi alhamdu. Wum yɛtɔɣa ni bi so ni nya fitiina nya buɣim. Eh? Eh? N ku tooi yina paɣa o tooni paɣa ku tooi doli dini n-nyɛ dunia. A nya a dunia maa? A dunia n-daa gbaagi o ma nyɛvili n-vali ka naan shee Parisibu. Ngɔŋgɔŋ. Dunia chiyaama bala. A nya a dunia maa? Yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛli ŋɔ, a yi bi yi dunia a kɔbili ni, mani n-tam dabisi muni ata, dabisa ayi ni pirigili. Ka bɔ niŋ? Ka bɔ niŋ? Bɛn kpahi yi nti kpi. Wai! La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. A zuɣu ni. Ka ti ka nuu. Ka ti ka nuu. Parisibu ka ti ka nuu. Din daa ku dunia ma ka n yɛli. Ngɔŋgɔŋ. Din daa ku dunia ma ka n yɛli. Ni nyɛ shɛli ka n yɛli ma bia nya ka n yɛli. Wai ngɔŋgɔŋ. Wai dunia. Parisibu. Di yi dunia ka a nya a bi samli wa chama n lɛbigi nyaanga bira n ku chaɣi a zuɣu biɛɣu ka di tabili ma ŋun ʒiya ŋɔ. Wai ngɔŋgɔŋ. Parisibu. Ka dunia shɛli lɔɣu maa tiba n gum yɛltɔɣa shɛli ni yɛn yɛla ŋɔ parisibu yɛltɔɣa shɛli ni yɛn yɛli ŋɔ n pɔla n duuma la Naawuni yɛli pɔri Naawuni Naawuni n nam ma ka nama zahinli ka n zahim n nyɛ dunia o ni kuli chaɣila a kukoli ŋɔ ni ka marafa marafa lola kpe ka piɛma lo kpe ka lɔɣu lola tooni ŋɔ man ni kpɛrina ni n ti bɔhi a yɛla ka nyɛ dunia mini a yi nyama n so ŋɔ kuli chirigimi ti lu n saɣiŋgi ni ni yɛla ŋɔ duli m bihi bela n nɛma ni a mi yɛn tila ka n kaɣi n za kpaŋ ka chɛ dunia n dini dunia ti kpaɣi yi pilli ka kpaɣi yi waɣinli n na salima n yɛla ŋɔ bɔhi maa nyɛ bili zuɣu ni dunia chia ni bala ka ni dunia salima. Diba, n ni yɛtɔɣa shɛli ni n-yɛla, amaa lati mi. Sawata, wula bɔhigu ka a bɔhi ma maa? Tuŋ ŋɔ maa ka a niŋda ka m mini a zabiri maa, a nya a ni ka yɛm shɛm boo? Ka di a ni yi bɔhi a m ma lala, din niŋ a nyaɣisim. Ai, bɛ ku gbubi li n-yɔŋ ya ni nyini n-kuri ba. Ɛɛh, m ba Saayibu yili ŋɔ nyaaŋa ni nyini n-daa ku o ni ɛɛh m ba Gbanjila dapaya maa gba nyini n-daa ku o. So bɛ ku gbubi li n-yɔŋ o, yɔŋɔ ni n-gbubi li di zaŋ chɛ ka n ti bɔhiri a maa hali man ma daa saɣisi ma gba ni yi ma a yɛla ni. Yɛn yɛla mi yaa eh a nyɛ eh n ba Sampoli yiŋ bia maa eh Lamnatu a ma ya ŋɔ zaa bia maa ni daa kpe a ma ka bɛ daa zuɣusira a ma yi pa sonya mani man biba n ku nyɛ sonya a ni ku ʒiya ŋɔ a ni ku ʒiya ka paai n bi zɔri dabiɛm zuɣu bee ni kuli bi kamani a ni kuli bi kpuɣi m maŋ zuɣu a kpee n-nyɛ ma a kpee n-nyɛ ma ka a bɔri ma hali n ti yɛli ni ka n ŋubi Naawuni eh, bɛ gbubi li mi n zoni maa gbubi li di zaŋ chɛ ka n yɛla eh ka nyin mi nyɛ jaaki ka a yɛli bo to eh eh ma ni kuba ya ma ni kuba shɛli Diba n-nyɛ bia ŋɔ tapaɣa ŋmɛ n-ku o maa? Diba! Dɔɣitɛba n-nyɛ ni yiri ŋɔ ni ku yiri ŋɔ bia maa ku ka n-chani maa. Binshɛɣu ka n taɣiri bia maa, shee ka n chaŋ laa bia maa. Bibata yi bi ʒiri pɔhim, tɔ amaa o lee ʒiri saa din ŋuna. Bibata. Oi bibata. A yɛn kpɛ so ya a yaa ʒini a niŋ gaafara ka a ku ʒi salima a lan ʒi. Bula ka a bɔhira a yɛn ni kpɛla yili ŋɔ kpɛri shɛli maa dibata ka n bɔra yɔɣu chaŋ to n bo a nya bibata ni kani maa n be yi yoli fa shɛli ka n gba kuwa bibata gba yi kuna ka o ku kuuri shɛli ti ni ku maa ti tibo n kuma ninsal boli nyɛ bibata ninsal boli nyɛ bibata ka a ku ŋmɛ niri dapaa ka o dira ni di wula Bala m-bɔriti pam. Ba bibata kɔŋko n-di ya ŋɔ na. Nobili yi kpi bibata, bubili yi kpi bibata, abba! Ka lala bi saɣi ti ni bibata n-ku bia maa. Wula! N bo faŋga, a kub ka n kana, ka a na kani, ka a ma mali noli ka m bo niŋ kuo, ka bo a shee kuwa. Ai, ni o kpɛm na ni o ti ku yili ŋɔ nɔbiya, ka n nyɛla yɛn yili ŋɔ nɔbihi lan kani. Ai, ni o bɔrila ʒima, a piɛɣu m-be yili ŋɔ bee a di a bua m-be yili ŋɔ bee a nuu, ka a naan bɔri ʒima a bi chani na pɔhim bee yaɣi ʒima bee? Ai! Ai! Bɔɣani, karimbani, ma doonya, doonya. M ba nyiŋgoli ni ka a gbaai. Kulima! Kulima! Ka yɛn doli polo bala zaŋli pa ka o yaangi zuɣu ka chɛ o chɛmi. Bibata, warila biya bibata. Dakuri nyɛla mia a yi ti yɛn di alijama a jɛrimi ka di tooni dabu dabu amaa yi n ŋɔ maa lan kpɛhina nyee maa mira nyɛla ya jama Naawuni yaa o dɔn di nam buɣum a nyɛri gbɛri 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 ŋɔ maa yaa hei n yɛrila dabala bibata nyama mani jiji joli n chɛna n ti tuhi bibata joli mɔri ni ka na yaa nyama n ti bakti tabikari hei din bakti tabikari yaa bibata ba kuhi maa ka ŋmaligi yo hei nyini ka ba nyama nyama bibata ni ŋɔ nini doo tiŋa nyama n lihi ma na ka nindoo maa nyama ka di taɣiri bin pari ka o nini ŋɔ maa yi kana ka jaŋkɔŋ ŋɔ kana ka nindoo maa taɣira a nyɛri nyɛri nyɛm ŋɔ maa yaa nina yi baji ka ku nyɛri ti jɛliba Garisina nyama a ku bi ni yɛltɔɣa shɛli din kpɛna ni bola ka a ku sɔhi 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 ti kpɛna ka na bi booni a ku mi ni o ku zaŋ yɛltɔɣa shɛli ŋɔ ka lahi yɛli nim Hey! a yi bɔrila yɛltɔɣa yɛltɔɣa maa yi bɔrila yɛltɔɣa pam yɛlɛ yɛrili ka um niŋ ka niŋ eh ma din ka yɛri ŋɔ a nyɛri yɛltɔɣa maa yaa mani to bi ba da yoli eh nina yi ka di nyuhi o gba nina yi ka di nyɛma nyɛma ti tuhi dam yoli niŋ chuɣulo tin kana ti baɣi tabi ka di bi ba tabi kuhima ka ŋmaligi lihi o ka bɔ hei nyini a ba nyɛma oi ka kun yuɣi a nuhi ma yoli ka ma kuhima taali kun lee di kpɛni o ŋmaligi nyɛnni yaa nyɛma n lihi ma na ka nindoo maa nyɛma ka di taɣiri bin pari ka o nini ŋɔ maa yi kana ka jaŋkɔŋ ŋɔ kana ka nindoo maa taɣira a mi nyɛ bibata ni chaŋ ti bahi kpɛm maa yaa yili maa maŋa a yɛtɔɣa ŋɔ maa yɛlimaŋli di gbaai ma na m-bɔɣu ka gbaai ma vi pam dɔɣita n-nya dɔɣita n-nya n yɛli ni chaŋ a bia maa chaŋ ashibiti di garima mi gba ka a yi wula baŋ ni o ka alaafee o ka alaafee. Ka jinwari ŋule nya ka a wuhi ba. Ka a mali yiri n-tu kamata, nyim yiri n-tu kamata. To a nya m bia maa. Daadam kam yi tili nima, bɛ bi kpuɣi a namda ti a, bɛn kpuɣi ma n namda ti a. Mani yɛla maa. Bibata zuɣu. Ma bi baŋ a yɛtɔɣa maa soli. Ka ninvuɣ yino n-nyɛ bibata. Sokam yi nyɛ bibata o yɛn yɛlila yɛlli ŋɔ, a mi je ni a saɣi. Din pa yɛlimaŋli maa sokam bi saɣiri ma. M pa yɛlimaŋli ka niriba ban nyɛri o lala, ka lahi nyɛ dini n-nyɛ yɛlimaŋli. M maŋmaŋa n-nyɛ o mi. Budaali. Ka niriba lahi nyɛ o pahi ka kana ti yɛli ya n yɛli ya lala yɛltɔɣa. Budaali. Budaali. Dagbaŋ kpaŋmaŋ n-nyɛ ka yɛli ya ni ninvuɣ yino bi nyari so buɣim. Chaŋ m-boli bia maa ti. Hey! Eh? O ku zaŋ o suhu ti Naawuni ka m-boli bia maa ti. Ŋun zaŋ o suhu ti Naawuni. Ka o mi lee lan kana ti niŋ ti. Ka o kana ka ti gum man wuhi ya ni o daa bi puhi o. Ka o ti yɛli o daa bi puhi o shɛm ni daliri shɛli zuɣu. Man zabila sokam zuɣu. A nagbani bee n-jaŋ tuhi ti o birijɛri Naawuni. N kuli yɛn kpabila m ba. Bibata be duu. Ba rambiri ŋɔ maa ka alaafee. Bibata be duu. Ka alaafee. Yirina so n-kana ni o ti puɣi piɛla yaa ka ti lee baŋ li. Waɣirila biya bibata. Hey! Bibata, waɣirila biya bibata. Bibata, waɣirila. Gaafara yili ŋɔ ni gaafara. Ka alaafee kpɛbu na ka n kpɛ a na maa. Man ka a fiɛbi. Maa ma maŋ ni nyɛ kpɛbu na maa a baŋya ni ka alaafee kpɛbu na ka n kpɛ a na maa. Man ka a fiɛbi. Ka n ku fiɛba bula nya. N ni yɛn fuɣila a binŋmaa ŋɔ ka fiɛba zaa ka a niŋgbuna yiɣisi n kamina ni n ti yɛli yaa paai maa ni n ka chɛ ma. Bibata! Mani! A ŋuna! Ka nyini a ŋuna! Bibata, wumma! Nyɛ n yɛlami. A nya a ni be yi ŋɔ niŋdi binshɛŋa maa. Man lɛri a mi ka shini a zaŋ paŋ ma ni chaŋ a baŋ ni bi shina mi ka a be yi ŋɔ. To n yɛn yɛl a mi, n kpɛmina ni n ti yɛl a ka a niŋ hankali, dama ni baɣa yuli yi ka yɛm, o maani ŋun tu ni o mali yɛm. A yi bi niŋ hankali ka n ti lan labina yili ŋɔ, Naawuni zuɣu. Na zo an kpɛ du shɛli to mi kpɛ duu maa ni a yi yina nyin chɛri yina. A ʒiya kuli dibaa ata kamani yiɣisi kunna man wumla ni loori yɛn kom di a ʒiya. Antiri. Bi puhira. Bi puhira parisibu. Parisibu so bi ti kuwa. So bi ti kuwa. Soobu ŋɔ ŋun yaa. To soobu m-be ka ti ni beni yi ka ti ni kani. A yi bɔri ma nyin bɔ ma na a ʒiya shɛm ni n je yɛltɔɣa. A ʒiya shɛm ka n yɔgiri nyɛvili. Dunia, kom bela. Ka nyɛ ka n bɔhiri maa. A wa bɔri yɛltɔɣa chira wula. Ma jɛma ni chaŋ kuligi maa mɔɣili maa nyuumi. Mɔɣu dini. Nyini ni chaŋ kuligi maa ti yi ŋɔ mɔɣili maa nyuumi. Dunia, ti yi ŋɔ mɔɣili din bi nyuuri wuuni maa dini n-ti nyuuri shɛɣu ni bɛ ka waana maa ni. Wai, subhanallahi. Duniya, a yi yɛn ma ʒiri, mam ʒi shɛli din be kantiŋa ka n din be gaba duniya. Man ni kana yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ, kom maa yɛn dima mi, kom maa ka n sa garina. Naawuni zuɣu kom maa di yɛn di ma mi. Ka yiri kom maa yiri kpee yaɣi ka ŋɔ yi kuli nuugi waana din zuɣura din zuɣura tingbani naai. Ya ŋɔ mɔɣili kom A kpuɣi yɛla. Ya ŋɔ mɔɣili kom n nyuugi amaa tihi ni mɔri ni din wula din na sami. Dunia! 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 Bɛ daa kpalim la kpalinsi n-yɛ yɛnchisinima n-so kuriti n-gili n-wawahi gili tamali zaa dunia kpabi dali. A yi bɔri ka a ti warisira, din daa ka n-laɣa zɔri. Din daa ka n-laɣa zɔri. Nanigibo, nanigibo, niŋmi a yubu zɔri maa. Yaa Nara dunia lee tumla di ni zaŋ taali ŋɔ. Bɛ yɛliya ni ŋun ŋahi ni o mali taali dunia bi ŋahi ni o. Yaa Nara ka bɔ n-su duŋ ŋɔ. Bɛ yɛliya ni ŋun ŋahi ni o mali taali dunia bi ŋahi ni o ka bɔ n-su duŋ ŋɔ. N kamina ni n ti yɛl a ka a kpahi a bia maa zuɣu ni ni o tum binshɛli din gar o yaa ni baɣilan zuɣu ka bɛ shini baa. Ni di pa a zuɣu ni di gbira ŋɔ a naan nya binshɛɣu ni yɛn niŋ. N di n tooya ti a ka zaŋ o shɛbi ni nir yi bɔra ka bi nya a, ka nya a bia, nyin ka o nya maa, o mi bɔri ma, o nya ma. Amaa zuɣu ka n kana ni n ti yɛl a ka a yɛl o, o mira. To n yɛ buɣulana, yɛlimaŋ a ni kpɛra ni yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, yɛlimaŋ din ŋuna muɣisi ku pari ni lahiʒiba. Bɔzuɣu ka n yɛli lala? Bɛ piri pam kpi ya ŋɔ, bɛ mi na ʒi n-yɛli ni dee ŋuni n-ku o. Nyin dapali ŋun lee kpi ŋɔ ka a lee wuhiri ni ŋuni n-ku o ŋɔ maa bee? Bee a kul nyɛla o ni zaŋ suu pa o kukoli ni n-soora? Kai! Ka bɔhigu ka a bɔhi maa? Ka daa nyini n-yɛl o ni o kum m bia maa. Ban kpi ya ŋɔ maa ka man lee bɔhira, ya ŋuni n-ku ba? Amaa man bia maa ŋuni n-ku ba? O di beni n-naan chɛ ka a baŋ ni ŋuni n-ku o bee ka ŋuna, amaa n yɛr a mi, o yi kana ni n yɛlim o, o ti lan pahi ka o nya. Boi bibata, waɣinli biya bibata. Hey! Nyin ŋuni ka a boli ma jɛlimam lala? A ba ŋun shɛba o ku tooi boli ma lala. A ma o ku tooi boli ma lala. Bani n-ku tooi bola maa. A ti bia ŋɔ noli. To ni chɛ ka a baŋ ni o so nɛma. Boli a ŋmari ʒiri, a ŋmari ʒiri pam. So n-ti ni Bɔrimi ni n yɛla a ni di niŋ shɛm ŋɔ n-naan chɛ ka a baŋ ni n daŋ a saɣindibu, amaa a yi ti lan buɣisi ni chɛ ka a baŋ binshɛli din nyɛ ma. Yi ni ka a nyɛvili dibu na, n naan yihi a nyɛvili ka di yi. Tɔ amaa ni chɛ ka a baŋ ni a chɛ ka buɣim nyo ma, buɣ shɛli din nyo ma ŋɔ din diya. Bibata, waɣinli biya bibata. Bibata, waɣinli biya bibata. Bibata, waɣinli biya bibata. bibata. Duniya. Bibata. Waɣinli bia Zaŋ bindirigu kpɛŋɔ ka n di. Duniya. Naam. Yaa zaŋ n bindirigu tima na ka n di laa ka n yɛli a maa. Duniya, a ni ʒila a tiba zuɣu, yaa zaŋ ma bindirigu n-ti ma na ka n di. Ni zaŋ dari maa gaŋ maa, ŋun kuli na ka kum mali ma ka n yuli duu. Ka di zaya m mi nam bindirigu ka n zali maa. Dunia, a ni nya bindirigu maa di sabila mahima di ya pa di zuɣu bee silimiinsili ka di sabi pa di zuɣu ka a ni yɛli ni a nyɛla a yuli ni tam bindirigu maa ka di wuhi ni a diri li. Polo wuhi ni a bindirigu m-bala. Polo wuhi ni a bindirigu m-bala. Polo wuhi ni a bindirigu m-bala. Eh? Yaa dunia le tumla dini zaŋ taali ŋɔ bɛ yɛliya ni ŋun ŋa no mali taali dunia bi ŋahi no yaa naara ka bɔ n-su duŋ ŋɔ bɛ yɛliya ni ŋun ŋa no mali taali dunia bi ŋahi no ka bɔ n-su duŋ ŋɔ. Waɣinli bia bibata, bibata. A gba kpɛmina na. Anta. Yɛlimaŋli alaafee ka n kpɛna maa. Yɛlimaŋli n chanimi n-nyɛ bia ŋɔ maa ni doli soli chani ka kuhira ka volo na. Kumsi maa yaɣiya ka n goog o je ka bo o ka o yɛli ma ni o kuli la Tamale. Bee n kuni Tamale? Bo n-dii kana hali ka a chani soli zuɣu ŋɔ ka kuhiri ti malila a chanila Tamale? Yɛlimaŋli o ni tɔɣisi ma yɛtɔɣa maa m-be parisibu di bi niŋ ma nyaɣisim. Domi ni kuli bi mi bia ŋɔ, m mi ka o mali a duɣimi ka kani. Ka n yɛn yɛli ya m-be parisibu. Yɛma din nyɛ yɛlimaŋli ka bia ŋɔ maa yɛli ŋɔ maa ŋuna Naawuni zuɣu a ka abarika. A bi pali Naawuni alikauli, a ka aadalichi. Ka n chihi bia ŋɔ noli ka yi chɛ ka n ku paagi a maŋmaŋ na maa mi bia ni tooi ŋma shɛm pa ninkurugu. Di zuɣu n ku nyɛla zaŋ m maŋ pa o zuɣu gom ya ti paana. Dama ti yɛn be yiŋɔ, ti zaa mi ka bia ŋɔ nyɛla kpiɣibila. Ka o ti yila yiŋɔ hali chani la Tamale. M bihi farisiŋ, a pun mi maa yɛtɔɣa maa zuɣu. Yuli ma, Abba, kpibu maa bili ŋɔ, kpibu bili ŋɔ, Abba. Ku nya maya ka a ku nahim o yɛpili o nyɛ maa o ka nimdi ka ku nahim o hali ka bia ti ku kpaɣi o ŋmaŋgura n yira n ku tamali bɔ zuɣu bɔ zuɣu n be palisibu wula ka yɔŋ nim bilan zɔri Naawuni lala wula ka a ni zɔri Naawuni maa a ni kpuɣi o maa a di bi zaŋ o kuni a yiŋa a ni zɔri Naawuni hali maa a di bi zaŋdi di maa n kuni a yiŋa bee nyini n tu ban gara yiŋɔ ka a naŋgban darigi nyini n tu niriba ban gara yiŋɔ ka a naŋgban darigi Bee nyin ka yiŋɔ tiŋ na pii zali ni yili shɛli din ti gbuligira nyin cham ti mali li zali. Allahu Akbar. Ka Allahu Akbar shɛli. Allahu A di Allahu Akbar de yoli. Allahu Akbar. Naŋgban shɛŋa nyin zaŋ tuui ŋun gara ŋɔ maa zali ma. N bɔrimi ni n guhi a ka a baŋ. N bɔrimi bɛ ni booni ma paɣisara maa a ti bi baŋ. N bɔrimi ni n guhi a ka a baŋ ni n su ŋɔ paɣisara. N nini ni bi lan ta ninkura ka ŋɔya shɛli. Maa maa pa n suɣili n be pa man biɛli nya yiŋɔ zaa bɛ kuli lihi mira bin baŋ ni a gari ma di zuɣu ni kana ka tumsa a a a yɛri ma pa n suɣili baa mi ba ba mi. A nangbani ŋɔ maa yiŋɔ zaa ŋun kuli lihi mira o baŋ ni n gara a nangbani ŋɔ maa. Ti tila mana bɛ o. A ba yi ko mana ko n-diri yi yiŋa ka a tu niriba ka a naŋgban saligi. Bee ka lala? A ni zaŋ bia maa na bɔ n-ni tu ni a niŋ? Bee a ni zaŋ bia maa na bɔ n-ni tu ni a niŋ din ka m bɔri ni a yɛli ma? To a shee ka yi moori buɣim ka kpihiri nyɔhi. Man daa n-duuri o tali di yi ku mooi buɣim di bi kpihiri nyɔhi. Ami. Ka a ti saɣi daadam, ka maŋ a ni chɛ tiri ni a nyɛ a tab piɛla Naawuni ka bi tumdi adalci ŋɔ. A bi mali Naawuni ka a yɛli shɛm pam. N yɛn ti a jilima pam. Nyin ŋɔ a nyin zaŋ ma m-puhi turi maa, amaa di mini a mini na ti tam lana. Nyini mi a ti zɔɣisi Naawuni shɛm. Nyini ŋun mi a ti zɔɣisi Naawuni shɛm. A yɛlima ni o yɛlima ka a ba. Ale kanna loori chaŋ ti gali bee fali ka di Oi bibata waɣarili biya bibata Bibata ŋun mini so yi kuli ŋmɛ nangbankpeeni di bahigu ti nyɛla pɔi Bibata waɣarili biya bibata. Biba, maa nyɛ ni bua buri shɛli ŋɔ maa ka a gbarigi gbarigi shee ka deei daŋ chaŋ a dibu maa. M bɛn kuwa ka sɔɣa nyɛ sɔɣimi ka a na bamdi ŋ-ŋɔ maa. Di nyɛ tim bee di nyɛ bi yarilim nyin kuusi tɔ n gari a li. Nyɛ sɔɣimi ka a na neei. Piɛŋ. Dagbaŋ kpamba ŋmɛrila bɛ ŋaha biba. Naa ti nya zipil saba lan ka o guura, to gbaɣino lan kariti. Ni bee a yi ti nya ka nir tɔri sakɔro ka gbibi lɔɣu, o mini puntɔmi ka bɛ yaai di. Mani m-po Naawuni, a nya a ni be yiŋɔ n-tumdi tuun shɛŋa maa, di nyaŋ a yaa, a kubu ka n kana maa. A yɛlimi bee? A yɛli ni bɛ yi ti tɔri sakɔro ka nyaɣi bimbo, bɛ yaari sakɔro kaawungani ka ni mani sakɔro ŋɔ. A yɛlimi yɛtɔɣa niŋ a nyaɣisim ka a yɛli a nya mani ni za za shɛli ŋɔ maa. Ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni zaa, ya ŋɔ dunia yaa ŋɔ zuɣu zaa, so n-kani ni tooi di man biba nyɛvili pahila man mini malaikanim n-tumda. Hei! A nura ʒiri m-po Naawuni hal a mini alizin kuɣa bi tumdi gba balle malaika so yɛn ku a mi. Biba! Woi, biba! Ya ka nya wargale. Man chera su ka wargale kar karta. Tuma su su kan cherka, a su ne kan ci. Man pun yɛla yaa pɔri pam a pɔri pam a pala a ni tooi niŋ binshɛɣu nyam do chɔɣifu do lo bɔɣa ni tooi niŋ. Hey! Ʒini tiŋa ŋmɛ ka bi da mini o paɣaba yambu biba zuŋɔ ni ku yina maa n yim na maa binshaɣu n kan taɣara chɛ n kuwa ni maa yɛn niŋ shɛm n po n na biba bɔra nyin yiɣima ka furi ma shɛŋa kuli a yi shɛŋa baŋ ni kuli tooi nya ka pa paɣa a yi baŋ ni tooi nya ka a bɛ kaman biba ta nyin ni maa yɛn niŋ shɛm. Hey! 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 Ay! Yeah! Ni maata kum bee maata naba garigim ma a yuli maa din sani maata kum bee maata naba a naba garigim ma. To bai wada yin yɛri ka tin ka barika kpɛna na ti mari man bi miya so n bi mi an booni ma yu shɛli maa gba. Yɛlimaŋli yɛla bara ŋuna n tɔni n ti mali domin yi bi mali bara n di m maŋ zualinsi maa yɛlimaŋli yi bi mali bara n di m maŋ zualinsi domin n ka kpani yɛn kɔhi n ka kpani yɛn kɔhi ka n kɔhiri a maŋ ŋɔ n ka kpani yɛn kɔhi ka mali jaɣili na ŋun kɔhi puhi ka kana yɛn ti kɔhi yɛn yɛla a mi nyama naba naba bɛ bin boo maa nyɛ nyuu a zaŋ li niŋ buu ka zimpa kuɣu n-sheega a zaŋ niŋ buu ka zimpa kuɣu n-sheega na nyɛ naba naba wula di kuli muɣisa wula adiini puuni di tuma la Naawuni maŋmaŋ yɛlli Kur'aani puuni ni biɛhigu yi chana ni zɔri ka ninsal ti ni o wurim ba Naawuni zuɣu kama Naawuni nari kama o kuli nari maa ka o narim ba ni wula n ni parisi mabiligu n-nyɛ ti zɔri n-nyɛ ti di muɣisa wula yi maa ni ka chɛ nini parisibu yi maa ni ka chɛ nini parisibu a yi je ni n bɔɣi ti ya ka zaŋ a kpɛhi ni yi maa ni ka chɛ nini parisibu a yi je a zuɣu ni yɛlli yi maa ni ka chɛ nini parisibu a yi je na liiga dunia nyaɣisim ka ŋmaligiri ka chɛrili yi maa ni ka chɛ nini parisibu yɛltɔɣa. Wula yuun ŋɔ ka bɛ yiɣisi yi kuli maa? Ayi, jaɣimi ti yaayi ka yuun a yaa jaɣimi ti yaayi naa kuma bi nyɛri nina. Bukpahani malaika n mi ni parisibu nyɛla soya ŋɔ nyini ŋuni n gbaari ka a mi kɔrigira di ni nyɛ a ni zaŋ a bukpa nyini a kpari nyini n chani a ti liri ma jaɣimi ni o tibiri ŋuna a saɣimi doo ŋɔ ŋuna o yɛn da paɣa ka o bi za ka ni zaya shɛm bee ka o bi be ka mani mani bi tu ni a da paɣa chaŋ a ni nyɛ paɣa doo na ku saɣi laɣa a be pam a nyiri vaɣa polo gba a zaa a ŋmɛ gbin yaɣa doo na ku saɣi laɣa ka yi tumi n so tali ka bɔ ni zaŋ ŋɔ maa man jaɣa mili tali di so a ma dama mini a ma daa gɔra. Kamani ti yili yɛli ka a bari a piigo ka o dɔɣi nyɛ shia jabilifu ŋɔ ka a yiɣisina ka a bari ka n zaŋ piigo ŋɔ pa kpa kura n paai ma zuɣu n leei bu kpaɣa ka bɛ gbaai ma na ka a kɔta. To man nimdi ŋɔ di tooi noli ni pam. Man nimdi di tooi noli ni pam. Mo ʒɛni ka baa maa yi ku wɔri ma. Hey, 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 hey! Chɛla, nyama, man ma jaɣimili tali, m ma jaɣimili tali paɣila Naawuni ka paɣ o tuo. Maa mini Mandais naŋgɔri jaɣimili man gɔri Fama, a yɛmi maa gari ka a? Yɔra na tuba ka tima. Fama a ŋmɛli. O daa na tuba ka tima. Fama a ŋmɛli. O daa be a bayi, o daa na gɔri ma. Din suɣilo, chaɣ kala a daŋ yɛla. Naawuni di yɛn suugu, ma ka a yɛm bɔŋɔ. Nigeria ka a mara a yina nti go jaɣimilo. Yaŋɔ, yɛlima Naawuni zuɣu a mi a baa. Man paɣi Naawuni ni m ma niŋ m pua ka m ba niŋ o, m ba niŋ amiliya ka o niŋ m pua n-dɔɣi ma ka m mi m ba. To mara a bi niŋ tuuba ka kpi a, a ma yila Nigeria na, a a ʒiya ŋɔ, a mara bi tooi gɔhi a ba ka kpi n daam. Zaŋma, a mara bi gɔhi a ba ka kpi n daam. N yi a ma tooni n-daa mɔri ka o kpi, nyin maŋmaŋa a ni yiɣisi na na zaŋ niŋ tuuba a maŋa. Ma mara yola bazawari ni lai ka kpi. Fama! Ma nyini ka di bazawari ni. Zanna, zanna. Ka mali ma mini m bala, a mara yola bazawari ni lai ka kpi. Shɛla, m ma ŋun yo bazawari ni lai yaa. O kpali na yɛn ŋuhirimi. To shɛla. Ma ma ni tooi niŋ tuuba ka naan kpi. Zanna. Amaa ni bi niŋ tuuba ŋɔ di ni muɣisi ma. Ma ma yi daa yo kaliba lai ka a ma mi ka n ti deei receipt. A ma n daa ka deei kaliba lai receipt. O mi na Chɛ ka m baŋ sa, zanna. Chɛ ka m baŋ sa ka a baŋ. Ama bɛ kana ti bɔhi yoya samli. Ama o kurigi do tiŋgbani ni maa, o bi ŋme yuli o ku tooi ʒini. Amaa na ti tali la Naawuni, man ma paɣ o duma la Naawuni ni o ni dɔɣi ma ka tum ŋɔ. Ee, o dami, o gbalila damdimi. Amaa chɛ ka m baŋ sa. Bazawari la shɛŋa a ni kaari maa, a ni kaari bazawari shɛba maa, ma o fali ka a di n-kuni maa. N saɣiya. Ma mi ni tooi niŋ tuuba ka naan kpi. Ma ni tooi niŋ tuuba. Fama a ni ka n yɛli a bi yɛm ya ni nya a ninni. A ba ti zaa bela Tamale. Fama, bɔ ti chaɣ m mina ti, bɔ ti chaɣ m mina mi taba. Bazawara na n-ka nya. Bazawara na n-ka nya. A di pa bazawara, m ba Jaɣimilo n-na ku nya bazawara naai. Amaa a ni yɛli tɔɣ shɛli nima yɛla nyama. So maa nyɛvili zaŋ ma. Fama, so maa nyɛvili. N yɛlimaŋli dama a tooni waɣili n-ya. A tooni waɣili n-ya to n-ku n-tan lana wurugu wurugu ŋun zaŋ soori doo kam ŋun tooni nyɛ shaachi n-nyɛ kpari doo kam ka o ku tooi yi o ni. Naawuni nana a mi ni a ma.